Alright, gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Di video kali ini kita mau unboxing kamera apa, apa bagus depe judul ini, baby? Apa itu? Itu aku kan nggak tahu bendanya apa. Ini bagus, kamera di dalam telinga. Ini kamera kecil yang ada di dalam telinga. Oh, iya. Bukan kamera kecil yang ada dalam telinga sih, tapi ini kamera kecil. Untuk masuk ke dalam telinga. Bukan. Kamera kecil yang bisa masuk ke mana saja. Bisa juga ke dalam pikiran, asik deh. Langsung saja torang unboxing, my gengs, my boy, ini. Kita baru dapa ini tadi sore. Ya, oke, my gengs, my boy, langsung jo torang buka kamera kecil ini. Kita beli ini di Tokopedia. Ini kamera cuma murah, harganya cuma 120.000. Oke. Banyak depe gunting-gunting. Kong torang sandiri so susah. Mau bikin apa kok pakai, kok udah ada gunting tapi masih robek, masih kamu. Kan untuk dibuka pertama musti pake gunting. Kan kalau buka pertama tuh bahaya tuh. Kalau buka pertama kan itu terlalu span, asik deh. Aduh, sorry ya, kita ndak terlalu jago dalam bidang unboxing. Bayangkan ko, so tacabu samua. Eh, kok masih ada do depe ini? Ah, oke, ini depe barang so ada apa ini? HD Visual Earwax Clean Tool. Oke, bisa ngoni lihat, my gengs, my boy, ini ya, depe tulisan ya. Depe barang compatible bersama Android dan PC. Depe di dalam cuma torang dapa depe kamera sendiri. Ini depe kamera, ya, my gengs, my boy. Depe di ujung ini ada beberapa torang boleh pake. Boleh ada USB Type C, boleh ada USB apa, mini USB. Boleh ngoni pake USB yang besar yang ini. My gengs, my boy. Ya toh? Dan ini beberapa depe barang di dalam, ini beberapa perlengkapan, apa ini? Perlengkapan buat, ya, bersih-bersih telinga. Dorang kasih ada kain, kain kecil ini tidak tahu untuk apa ya, mungkin mau taruh tai talinga ini. Kira-kira kan habis kore kan. Buat bersihin kameranya kali. Buat bersihin kameranya, oke, oke. Ini, oh, ini dang kore-kore tai talinga ini. Ada dia rupa jarum kecil. Dan langsung jo torang praktekkan. Oke, torang download dulu depe aplikasi ya, my gengs, my boy. Jadi kita pake, kita pe HP pake USB Type C dan torang langsung mo kase connect pa ta pe HP. Alright, so ta connect, my gengs, my boy, tapi ini masih kabur-kabur air sadiki ya. Ini ada depe pelindung ya. Ah, napa dia? Oke, nyanda tahu bale ini. Dia bagini. Oh, bagini dia. Oke. Tunggu, depe kabel rupa malimbuku no. Tunggu, tunggu, tunggu. Ah, alright. Coba kase masuk dong. Oh Tuhan, gendang talinga bagitu. Ih, sayang dapa lia. Dapa lia. Ih, bagara e. Kalau kita tiop ta pe idong, sayang bagara. Coba, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Ih, ih, depe di dalam bagitu kan tuh. Coba kita tiop ya. Ih, bagara sadiki. Duh, duh. Ah, itu dia jelas sekali. Oh Tuhan, kiapa dia baurat-urat begitu ya? Itu gendang telinga ya. Cek, cek. Ini depe nama gendang telinga ya. Bersih. Oh, bersih ta pe talinga no. Oh, ada sadiki kotor-kotor sana. Itu nintau kotor-kotor apa, tapi itu bersih to. Lia ta pe idong e. Yalah, ih, depe bulu-bulu banyak. Sayang, bulu-bulu idong e. Bulu-bulu idong. Coba. Oh, kita mo kase maso ka dalam tako no. Oh no, ta pe idong pi di dalam e. Ah, galap no, depe di dalam. My gengs, my boy, cuma lia. Ih, bagara. Ih, bagara e. Ada orang di dalam. Aduh, baurat-urat sayang. Ke dalam sedikit, ke dalam sedikit. Ke dalam sedikit. Takut sama saya. Ah, ke atas. Mungkin ke atas. Ah, bu. Ih, memang eh. Di dalam tubuh manusia ini terdapat urat-urat, urat-urat yang menyambungkan gendang telinga. Wow, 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 wow. Aduh, kita pe dalam talinga begini. Oke. Oke, itu ada depe putih-putih itu di situ. Oke, sayang, coba ke dalam sedikit, sayang. Ke dalam sedikit. Cukup, jangan terlalu dalam, atas. Atas. Lihat, coba kita tes kasih Tio tapi gue. Ah, bagara. Kalau ngoni tiop idong dia bagara, saudara-saudara, ternyata itu juga bergerak, ya. Coba kita sekali lagi tiop idong, idong ditutup dan ditiup. Ah, dia bagara. Oke. Eh, bagara, eh. Cabu, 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 cabu. Oke, oke. Jadi, Bye. So lia to, ma gengs, ma boy, ternyata begitu di dalam talinga, ya. Barang ini cuma 120 ribu, ngoni boleh beli di Tokopedia. Jadi begitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video tentang kamera kecil ini, kecil-kecil mungil tapi bermanfaat, bermanfaat cuma mo lia torang pe dalam talinga bagimana. Dan begitu kita pe video. Jangan lupa untuk stay safe, everybody. Sing a song of duda duda. Dadah.